Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos ta atrobe huntu ku bosnan. Durante dje dianan aki nos a realisá diferente entrevista kaminda nos a duna oportunidat na algun hóben pa kompartí ku nos nan eksperiencia den algun aktividat den algun organisashon. Den nos parlamento semper nos ta bisa ku mester hinka sanger fresku, ku mester pone hóbennan partisipá den e aktividatnan di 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 guia nos pais tantu den gobièrnu komo den parlamento. Di otro banda tin hende ta bisa ku eksperensia ta nesesario pa por kondusí un komishon, pa por kondusí un proyekto, realisá, kanalisá e realisashon di un lei. Ken tin rason? Wèl, mi ta kere ku e parti mas importante ta di krea un balansa kaminda tin, kon ta bisa awendia, nan ta bisa pa konopá kabuya bieu ku kabuya nobo. Mi por papia di un kaso específico cu nos invitado djawe. Awe nos a bay conversa cu Ishair Monte. Ishair ta un persona cu un bes aki e ta bay bisa nos si ainda nos por yam'e hoben of ya e ta e ta pasa den e den e den e categoria di adulto. Mi sa mi sa cu ta un adulto un adulto hoben pero un manera di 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 e ta un joke bami bisa asina. Ishair feliz anochi danki pa tin hunto cu nos un placer. Un felis dia to danki pa invitashon nos ta ei manera semper habri anto ta un placer di ta ei un bia mas den e bachi awor di parlamento sinta den den e programa so nos conoce otro pa basta aña caba den seda programanan mei bin programanan ke men un placer pa ta ei un bia mas. Danki danki e placer ta di mi ami conoce bo di e trabounan social na seda. Pero mi conoce bo como artista, como cantante. Correcto. Hoy Shair, pa nos conoce un poquito mas di bo, di bo trayectoria. Um, e parte di politica, cu mi ta bay, mi ta kere ta un ultimo cu nos a bay pasa riba dje. Mm -hmm. Pero mi no sa cu bo ta corda. Bo, bo ta corda un bia cu bo a bisa mi den mi auto? Um, no. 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 A mi si. Y ta pesey, ta un dje prome personanan cu mi a pensa di yama. Un dia nos tabata den un actividad na Seda. Ok. Y bo a bisa mi, herman, unda, unda bo ta bay? Mi mester un cabey boto. Mi bisa, no ta nada, unda bo tin cu bay, mi ta baha bo. Bo a bisa, mi ta corda otro banda, mi ta corda unda. Si. Paso mi auto nos a bay. Na caminda, mi ta corda, nos tabata pasando dilanti di, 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 di guardia di polis y bandanan. Y bo a bisa mi, herman, ki bo ta pensa di politica? Mi di, wak, e ta un pregunta basta amplio. Mi di, wel, laga mi pone asina. Ami ke drenta den politica. Ki, ki, ki bo ta aconseha mi? Kua partido mi por, mi por drenta? Bo ta acorda koe? Sí, sí, awor mi ta bin bij, awor mi ta bin bij, korekto. Kua partido, kua partido bo ta aconseha mi? Kon, kon, kon mi por hasi pa drenta politica? Anto, ora ku mi ta mira Ishair Monte awe komo parlamentario, mi tin ku bisa, e ta un prueba di perseverancia, di consistencia. Awo e parti interesante pa nos siña un tiki mas di Shair Monte ta e gap entre e dia ei y e dia djawe. Con bo a haci pa bo yega sinta awe den un riba un stoel di parlamento? Bon, awor cu bo ta bisa esey, Herman, bo sa e ta pone mi bay bek hopi, hopi, hopi tempo pasa. Pasobra manera bo a bisa, bo sa un guy hopi humilde eh, dus bo sa pidi bo un lef mi ta kere mi ta kere ta skol lo mi ta tin ku bai. Anto nos a nos a topa na seda anto mi ta ta stage einan of ta traha anto e ora ei ba baha mi na otra banda bèrdat awor mi ta bin bei. Anto, bo sa e pregunta ei tabata pregunta ku mi tabata skohe algun hende pa mi hasi. Pa mi tabata hopi interesante pa mi sa ki ta bo pensamentu. Anto, awor mi ta bin bei un tiki mas ku mas bien mi kier a tende tambe kon abo lo mira, laga nos bisa, kon e hendenan ta bay mir'é eifó. Paso, pa bo ta den politica bo mester konosé hopi hende, hende mester ta gusta bo. Hende mester ta simpatisá ku bo, bo mester ta hasié otro trabounan tambe naturalmente, pasobra ami ta bisa semper ku ta djawe pa mañan bo mester ta stima Kòrsou. Tin hende ta drenta politika djawe pa mañan nan a stima Kòrsou? No. Ami a bin trayektoria di fo'i chikitu ta traha, yuda den seda, siña masha hopi kos sin señora Mirta di sigur e parti di hende muhé kual mi tin masha masha na kurason, e parti di yuda hendenan ménos pudiente, yuda konstruí nos hóbennan, siña guia nos hóbennan. Anto esei ta e partinan ku fo'i chikitu mi tin, mi a bin kuné ta siña, ta siña, ta siña. Manera bo a bisa e perseveransha eigenlijk anto ora bo a mira ku hopi bia nos ku ta traha den e field ei sigur komo trahadó sosial hopi bia nos ke yuda nos ke hasi hopi pero ta e organo di mas alto di bo pais ku ta bo parlamento te nan eigenlijk bo ta bo ta hasi tur kos. Dus e tempu ei mi ta tin e pensamentu ku te nan bo ta hasi tur kos, te nan bo ta lucha, te nan bo ta sali pa e pueblo. Anto p'esei kier a drenta politika, buska e partido eigenlijk ku no ta partidonan eksistente, pero partidonan ku tin ègt hendenan nobo, hendenan ku ke mira kambio, hendenan ku ke mira desaroyo, hendenan ku ke mira nos hendenan krese. Anto e tempu ei mi ta kòrda mama skohe pa mi ta ta na Hulanda, e tempu ei Hensley Koeiman a bira lider di di partido man, anto pa kolmo Mirta tambe tabata afiliá eigenlijk ku ku partido man un tempu, anto nos a sinta nos a kombersá, nos a komuniká, anto asina ei mi a yega na na subi lista di man pasobra tabata un lista kompletamente nobo, bo sa, bo ta konosé, anto. Ke men m'a bini fo'i chikitu ta hasi hopi pa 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 Kòrsou, laga nos bisa asina ei. Tantu den den e parti kantamentu tambe, ke men bo ta bo ta entertain hende, bo ta partisipá na aktividatnan sosial, aktividatnan musikal ku bo ta kontribuí ku tur eseinan. Anto bo bin ta krese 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 krese, keda ku e perseveransha, keda ku e fe, keda ku e e e siguransha ku hey, E na mi ke yega, e koe mi ta bai p'e, anto m'a logr'é tambe. Anto asina ei bin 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 mi ta ta pensa tur e kos ei, anto dado momento di mes bo ta yega na un fase ku bo ta bai, bo ta den politica, awo bo ta bai konosé politica. Pasobra fásil e no ta. Ke men bo ta afó humilde, bo ke drenta den e kos, bo ke sa ta kiko, bo ke yuda, bo ke drenta fresh, mente. Pero ban wak awor ta kiko e kos ta komi bebe. Pasobra kere mi un hende no por splika bo kiko e ta, ta bo mes tin ku man mei. Ke men einan bo ta bay sera konosí e ora ei. Kiko ta e politika? Ya. Bo a puntra mi of bo a bisa mi ku bo no ta kòrda e kontesta ku mi a duna bo, ami no por bisa bo 100% e e e e realidat di loke mi ta bisa bo, pero mi ta sigur ku ta meskos ku mi ta kòrda bo pregunta Mi ta kòrda parti di loke mi a bisa bo tabata den e sentido ku mi a bisa bo wak, na promé lugá, studia bon kiko ta polítika. Wak bon kiko ta polítika, pasobra bo ta studiando un karera ku kisas lo por nifiká e futuro di bo. Pero polítika tambe tin yen di oportunidat. Solamente alineá ku un idea ku ta pas den bo den bo den bo prinsipio komo hende. Korekto. I despues lesa hopi, lesa hopi i tene semper presente ku abo ta un persona ku ta konta, no solamente paso den e temponan e no ta nada nobo, pero hopi tempo tin partidonan ku ta tuma Hoben paso nan sa ku nan ta trek voto di e hobennan. Nan ta trese un par di latino, nan por nan ta hinka un hulandes ei bou nan den e binti piko nan ei bou djis pa e trese. Anto hendenan ku emocion di bai den un lista ta wordo utilisa. Korekto. E ta e ta e ta e ta sosode ainda si. E ta sosodiendo ainda anto ta esei ta e parti di politica ku ora m'a drenta m'a konosé pasobra atrobe. Bo ta buska informashon di politika ora bo ke drenta, pero bo no ta haña tur informashon. Bo no ta sa tur informashon dikon. Manera bo a bisa un punto klave hoy, ku ora bo bai puntra, e hende semper ta bende naturalmente ku ta bon. No, politika ta zuiver, e ta yuda bo kiko, e ta yuda bo krese, e ta yuda bo ku esaki, yuda. Pero na final di dia, ora bo ta den, anto einan bo mes ta sera konosí ku e politika. Anto esei eigenlijk ami a pasa den dje, pasobra m'a puntra. Pero semper bo ta atende bon, bo ta mayoria masha tiki hende ta ta bisa bo ku no, lo mai e koi, bo sa e koi ta pa bo. Pero dor ku nan a mira mi ta gusta yuda, mi ta mi ta mi tin e e e konosementu laga nos bisa di fecha tempu ei di foral di hende muhé, emansipashon ku tur e pida pida kosnan ei ku nos a nos a kursonan ku nos a hasi. Anto nan ta bisa bo, ey no, go, go, go. Anto rei, ora bo drenta bo ta sera konosí ku politika, anto bo ta puntra bo mes na final di dia un ratu, bon, den kiko bo a hinka bo kurpa pasobra atrobe e parti ku bo a bisa bo ta bini dilanti, e usamenti hende, e no do duna bo oportunidat pa bo por krese, pa bo por papia, pa bo por, e grupo ta dirigí. Ben, bo mester bai gewoon ku e kos mei. Bo mester bai gewoon ku loke e partido ta, aunke laga nos bisa pa partido ta sosial, por ehèmpel, ki kisas nan ta hasi kosnan ku no ta sosial, pasobra wak, nos tur tin nos ideologia, tur partido tin nan ideologia, tur partido tin nan pensamentu, pero tras di kòrtina bo ta haña bo, sigur partidonan grandi, laga nos ta sinsero, di hopi, hopi, hopi tempu, Bo tin e ouwe bòknan ku ta keda patras einan pa nan dirigí, juist, e bededenan pa nan por sigui dirigí, korekto, ku ta dirigí e show, anto ku ta pone e hendenan, manera bo ta bisa, na nan lugá, kaminda nan por move nan, kaminda nan por influenshá nan, anto pasá ku nan por manehá nan. Anto esei bo ta ta haña ku mas sera konosí kuné, mas sera konosí ku, por ehèmpel, Hendenan ku nunka m'a mira, por ehèmpel, kore un kampaña ku e partido ta den e parti mas duru, kana bario, guia hende, yuda hende, ku nada di eseinan, pero ora e partido gana, semper nan ta sali ku e parashut bin kai, nan ta bisa bo si, nan a para trae kòrtina yuda ku sèn, nan a yuda ku influensha, nan anto tur e tipo di konai bo ta siña konosé, bo ta mira tur e konai, bo ta mira hendenan, anto nan ta bin ku e. Tur e kos bai kuné, anto abo ku a kana, abo ku a papia, abo ku hende a konfia, abo ku hende a kere den dje, ta keda gewoon afgestoten, gewoon ei banda, loke wak wak bo chèns un bèki bo ta haña un ko. Anto. Bo tin ku kuminsá djabou. Korekto, bo tin ku kuminsá djabou, ta hende nobo bo ta, laga esnan mas eksperenshá bo, anto esei bo ta tende semper. Anto na final di dia e votadó tambe ta bai wak ku ey el a vota pa Monte, por ehèmpel dos bia, Monte haña ekis kantidat di voto, pero nunka el haña un chèns pa drenta, pa hasi algu, pa nifiká algu, no pa nan, pero pa e pais. Awor, einan tambe e hende ta bai pèrdè e konfiansa ku, bo, mi ta keda den monte, pero ya, pakí mi ta keda vota pa monte? Pasobra te mesun hendenan ta keda den e puesto tòg, te mesun hendenan ta keda bin dilanti tòg. Anto einanan bo ta pèrdè naturalmente bo hendenan, pasobra nan ta bisa, e e, Tur hende ta pidi pa bin ku hoben, bin ku tòrno, bin ku hende nobo, ku tur eseinan, pero no ta haña un chèns. Anto einan eseinan m'a siña konosé den politik, m'a siña konosé ku ku hendenan tambe grandi den nos komunidat ku tin influensha fenomenal riba no riba riba partidonan, riba maneho riba diferente kosnan ku ta pasa, kosnan ku ta tuma luga. Anto bo ta sinta, bo ta mira, bo ta siña. Pasobra na final di dia mi ta ta den e partido, un di e partidonan di mas grandi di tur tempu ku ta Partido Humano. Anto bo ta siña hopi kos, bo ta mira hopi kos. Anto dor ku mi tur hende mi ta opservá hopi, mi ta sinta. Tra puzzel, pone kon asina, anto rei bo ta bin konosé, bo ta bin siña, bo ta bin sa. Anto m'a mira hopi kos, m'a tende hopi kos, anto na final di dia bo ta bisa, inderdat e hende ku ta subi ei tin ora e ta drenta ku un bon boluntat, pero durante e ta bin kambia pasobra tin biaha e no por hasi otro. Anto, bo tin dos tipo, bo tin dos tipo di hende si, ku esun ku ta drenta ku ègt su intenshon pa no hasi nada, anto pa wak su mes. Anto bo ta ña bo ku esun, por ehèmpel, ku ta drenta ku yen spit, yen gana, yen interes pa drenta, pero e no ta haña chèns, òf ora e haña chèns mes, E tin ku keda trankil pasobra Djariba nan ta bisa. Korekto, e show tin ku sigui laga nos bisa pa kosnan sigui kana. Bo a komprendé? Anto esei mi ta e yammer. Esei mi ta e yammer pasobra mi ta bisa ku. Na final di dia nos ke hasi bon. Anto si nos ke hasi bon nos tin ku hasi bon tambe. Mustra e hende ku nos por hasi bon, nos por ta kambio, nos por nos por bi diferente. Anto mi ta bisa hopi bia wak mi no ke pa e hendenan komprende mi robes pero wak ami ta bisa asina aki si si bo a bin mes pa kue algu laga nos bisa wak ami ta bisa si bo tin shen florin no German duna e pueblo 75 anto tuma 25 pa bo si ta esei mes bo ke hasi pasobra nos tin ku papia real si si e hende ta mira ku ey no te koe mi a bin hasi. Duna e hende 75 anto wanta 25 pa bo si ta echt e koe bo ke hasi. Bo a kuminsá eigenlijk bo tin mester hasié, bo tin ku duna Bo no a bin p'esei, Korekto, pero bo no mi a ta bin komprondé p'esei. bo. Ta bon pa klarifiké. Korekto. Mi a no bisa si, Shaira bin televishon bisa ku hende a mester horta. Korekto, ya, ya, nos konosé nos pueblo, Sí, bo sí, komprondé? sí. Pero na final di dia, bo bo ta bo anto paso esei tambe ta politica. Bo no por ta ril, bo no por splika e kos manera ta pasobra hende ta kue e kos bai hink'é den otro konteksto. Bo mester ta fake, bo mester por wak bon ki bo ta papia, wak bon ki bo ta pensa, wak, anto ami ta bisa nos tin ku gewoon papia gewoon habrí ku e komunidat, papia gewoon uit nos mes ku nan gewoon splika e realidat ta kiko e kos ta, kon e kos ta, paki bo a bin. Bo a bin pa hasi bon òf bo a bin pa bo mes, anto bo ke hasi bon tòg. So tambe tin. Pa komo anto ora bo splika e hende koe e ta komprondé bo. E ta komprondé bo anto òf e ta bisa ok bon anto no mi no ke bo mas òf mi ke bo. Paso basta bo papia kuné, splik'é e realidat, splik'é e loke ta pasa. Hopi bia nos ta papia grita eifó tambe, ora nos drenta paden nos ta mira loke tin ku no ta loke nos a pensa. Kon e ta, anto e rei, nos ta kambia. Anto bo no tin ku kambia. Splika e hende kiko bo a bin haña. Korekto, pasobra esei ta e yabi pa bo futuro. Korekto. Ora ku nan bisa bo, si, pero bo no hasi tal kos, si, mi no hasié paso tal i tal i tal kos a pasa. Pero, pero no bai hasié ora ta lat. Despues, hasié ora bo drenta, ora bo sinta einan, no? No ora bo sali. No, hasié ora bo drenta, pa hende por komprondé ku, ey, ok, ami a primintí ku mi ke yuda den tal i tal kos. Pero ora mi a yega, e tal i tal kos ku mi ke yuda ei, mi a yega, e, e, e ta un tiki difísil splika e pueblo kiko bo a bin haña, kon bo a bin hañ'é. Shonnan, e koki mi a bin haña asina aki, mi ta bai hasi mi bèst pa den e kuater añanan mi por Kumpli ku loke mi a primintí. Pasobra hopi bia den kuater aña bo no por kumpli ku loke. Esei mi kere puntra bo, kuater aña tin bia ta sufisiente? No, kuater aña no, e no ta actualmente sufisiente. Mi ta bai bisa bo hasta ocho. Dikon? Pasobra dañonan ku a wòrdu hasí den polítika ta dañonan di trinta, kuarenta aña pasá. Ke men bo no por wak ora nan ta bisa bo pero dikon bo ta bai kampaña? Wak ora bo bai kampaña no. Bo ke pa e hende sa bo pensamentu, kiko bo ke hasi, kiko bo ke logra, kiko bo ke yud'é den dje, kiko bo yuda pais. Esei no ta nifiká ku bo no, ku bo ta gañando e pueblo. Bo ta splikando gewoon ku bo ke yuda. Bo ke hasi dit, bo ke hasi dat, bo ke hisa dam, bo ke kita kiko, bo ke pone esaki, bo ke traha un brùg. Pero ora bo yega no, ku bo haña e situashon. Ku bo no splika e pueblo, e no ta komprondé kiko a babiaña di so ta abo sa ki babiaña. Ora bo splik'é duidelik ki babiaña, e ta komprondé bo pasobra den kuater aña, ocho aña asta, bo no por repará un daño nunka, nunka, nunka di bo bida di trinta, kuarenta aña pasá. Korekto. I bo tin ku repará e daño promé i kuminsá. Korekto, pasobra ora bo yega sinti nan, bo tin ku, bo tin ku repar'é promé, bo tin ku pleistu. Bo tin ku kura e herida, aliviá ku tur eseinan to kaba den e kuater aña. Korekto, pa bo den kuater aña bo kaba di sera pa bo kuminsá ku e proseso nobo, anto den bo diesdos aña bo por bin pa bo bisa ku okey awor mi bo bai kuminsá ègt ku kosnan nobo ku mas sana di dañonan ku a wòrdu hasi. I no lubidá ku tanten E sistema mester sigui kana, no? Tambe bo tin ke men bo tanten bo ta bo ta bo ta reparando tin kos tin ku sigui. Sí. Pasobra desaroyo Esei tin ku sigui. Esei ta un ehèmpel. Ku mi no ta kòrda shen shen awor aki pa mi no sali for di e kos, pero e ta un bon ehèmpel ku un un mekániko a hasi un trabou riba e motor di outo, un outo masha kostoso di un dòkter. Ora ku e dòkter a bin tuma su outo, e preis tabata un tiki pika. Anto e dòkter a bisa e mekániko, Karamba, pero dikon e ta asina karu? Anto e mecanico a bis'el, Sí, dokter, pero ora cu boso ta traha, ora cu boso ta haci un operacion, boso tambe ta cobra hopi caro. Anto e dokter di, Sí, pero e diferencia ta cu mi ta cobra caro pasobra mi no por paga e motor, mi no por pag'e, mi tin cu haci'el cu e motor cende. Ke men, e tin cu haci un operacion, pero e curason mester sigui bati. Correcto. E mecanico por paga e auto, plama e motor, haci'el. Ke men algo asina, no? Ke men loke mi ke men ke esaki, ku tanten ku e evaluashon, e reparashon i e rekonstrukshon ta tumando lugá, e kos mester sigui tra. Sí, anto wak, bo no por kompará tampoko un mekániko, no, no pa trabou, pero un mekániko, si hopi hende ta gusta kompará hopi hopi kos tambe, so un beki mi ta bisa bo algu mas. Un mecanico cu un dokter, dicon? Pasobra e mecanico manera bo a bisa, e auto e ta paga, e motor ta paga, e motor bo por plam'é fe otro, bo por harm'é bek, bo por yena, bo por lab'é limpi'é. E curpa dje hende cu ta drumi ei riba, cu bo ta bezig ta operando un tripa, un un pulmon of algo, e curason si tin cu sigui E tin bati. cu keda sende. E curason tin cu keda bati, enton e dokter tin cu tene cuenta p'e no haci un fayo. Pasobra un fayo chikí por kosta e hende su bida. Anto e hende bo esei bo por repará bèk. Esei bo por duna bida bèk. Anto esei e hende mester komprondé ku pero nos ta bisa hopi bia e hende mester komprondé pero nos tambe tin ku splika hende kos. Nos tin ku duna informashon. Nos tin ku duna hende espasio pa nan por siña, pa nan por pa nan por komprondé. Pasobra si bo no ta komuniká ku hende e ora e hende ta bai hinka su propio pensamentu, anto e ta bay crea su su propio conclusion. Anto e ora ta aba duna e espacio pa bo pa e por crea esey. Dus ami ta kere cu ya atrobe e dama siña conoce politic, anto mi ta haña un tiki jammer con laga nos bisa e cosnan ta un tiki awor aki mi por bisa den MFK siendo den parlamento. Ku e ta e ta e ta e ta un tiki diferente pasobra nos tin diestres hende naturalmente anto bo tin ku tene kuenta ku diestres hende diestres pensamentu diestres ideologia bon tur hende riba e mesun direkshon di partido bo tin ku keda asi naturalmente pero diestres diferente karakter anto Bo tin un lider di frakshon tambe ku ta guia bon pa nos tur ta riba e mesun liña, pa nos tur ta den e mesun direkshon, pero ainda tòg bo tin ku ta keda polítika den tur partido ku pasá bo tin ku tene kuenta ku sierto kosnan, bo tin ku tene kuenta pasobra tin kos ku por ta bo no ta eens kuné. Pero mayoria ta konta. Korekto. Bo a komprendé ke mayoria ta konta. Sí, sí. E problemanan nos no tin nan, laga nos bisa den awor aki, pero tin algun kos ku ya tin ora bo tin otro un pensamentu, pa abo e ta bai otro, pa abo bo por hasié diferente. Anto esei bo tin awor aki, pero. Bon, esei ta demokrasia, no? No, juist, korekto, esei ta parti di demokrasia. Ke men, pero e politika mes riba su kurpa mi ta bisa semper, politika ta bon bon, ta e hende ku ta den politika, e hende ku ta hasiendo e politika, ta e eigenlijk ta daña e funshon di politika. Laga mi hasi un pregunta i i i i ta un pregunta ku mi a yega di hasi varios bia, pasobra mi a hasi el na un lider politiko relevante den nos komunidat un bia sintá einan mi a puntr'é, Politika ta shushi? I el a bisa mi, Sí, politika ta shushi. Ki bo ta pensa? Bon, bo la bo sa, German, politika, mi no sa dikon e ta bisa politika ta shushi, pasobra Ken ta hasi politica? Ken ta den politica? Meskos ku mi puntra bo, un trahadó sosial, un trabou di un trahadó sosial, e ta, e ta, e ta, e ta shushi, e ta, e ta difísil, kon? Politica ta hende ta hasi politica shushi. Pasobra hende ta skohe pa hasi polítika shushi. Awor, e por ta por a bisa bo ku polítika ta shushi pasobra den polítika bo no por konfia hende fásil. Den polítika djawe pa mañan un kos ta bira ta kambia. Pero naturalmente ta hende ta hasié. Ta he, magina bo den polítika nos tur ban bisa ban hasi bon. Polítika no ta shushi mas tòg. Polítika no ta shushi mas. Polítika ta bira di diferente, di repente ta bira bon. Pasobra ta hende, dor ku bo no por konfia e hende. Paso polítika ta voto, polítika ta poder, polítika ta influensha, sèn, tur eseinan eigenlijk ta parti di polítika. Anto pa bo logra bo tin ku bati kibra, pa bo logra bo tin ku kuestioná. Pasobra te koe e hende ta gusta eifó, e kuestionamentu, e batimentu, e gritamentu. Pasobra wak, bo ta post un koko pa yuda un hende den algu, no, German? E koe ta haña binti view, mañan ku Dios ke, un hende ta sali bisa, German Noor ta tal i tal kos, e ta kiko, un politiko korupto, tor. 30.000 view pasobra e koe ta keda kore, kore, pasobra e hende ke sa ta kiti pasa, ki ta bai pasa kuné? Anto e koi ta hasi e politica shushi. Nos accion ta hasi politica shushi. Esei ta un kos ku mi a bisa den e momento i mi no ta kòrda realmente kiko tabata su argumentashon, pero el a para riba ku e ta e politica ta shushi di mes, di su esensia. Pero ami mi punto tabata den e den e den e pregunta ku ami ta sinti ku ta hende ta hasi e politica shushi. Sí, hende. Pasobra Hende ta den politica. Korekto. Pasobra Bo, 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 por ejemplo, corrupción. Awendia tin un tema masha, masha menciona ku ta integridad. Integridad e no ta fácil, pero e no ta imposibel. No. Pero integridad ta algo ku bo tin ku bibe, bo tin ku hasiele ora bo sali kada mainta. For di bo kas, bo tin ku wak bo den spil i wak realmente si bo ta un persona íntegro. Pasobra esei ta hunga un ròl te asta ora bo ta bayendo trabou, mas ku bo ta lat, si bo ta pasa den lus kora si òf no. Epa, einan. Esei ta abo ku bo konsensi pa bo por bisa mi ta un persona íntegro. Awor, nos tin ku lucha pa plama mas tantu e konsepto di integridat den nos komunidat. Pero kon nos por pretendé di impulsá un hende pa ta íntegro si nos mes no ta? Anto, den e konsepto ei, Sheir, nos tin, nos tin hopi menshon últimamente di korupshon, nos kada biaha tin kasonan ku ta menshoná. Mi sa ku tin tambe un, un, un kostumber di hasi polítika atrobe, òf politikeria, tirando lodo riba otro hende, i e manera mas fásil ta pa kibra un hende su imágen, pa kibra un hende te asta su outoestima. El a hòrta, e ta ladron, e ta korupto. Anto un persona ku ta den polítika mester ta hopi bon pará den su sapato i i transparente pa nan no bis'é mañan ku e ta un korupto, ku e ta kiko. Pasobra te asta un kibokashon por kosta su imágen pasobra nan No, ta. korekto. Wak, un, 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 meneer bo ta bisa, un, un fayo e kontrinkante ta kue daña bo imágen kuné. Ke men un fayo chikitu. Anto meneer bo ta bisa, e parti integridat ta hopi importante. Wak, asina bo kore pasa den lus kòrá, bo no ta íntegro mas. Asina bo yega na un supermarket, kon liye ku bo ta? Bo ta haña un bòrchi kaminda ta un hende desabilitá tin ku para. Bo ta yega, bo ta parker, bo a kibra ku integridat. Ke men íntegro no ta nifiká hòrta so, e no ta nifiká hasi korupshon so, e ta nifiká tur ku bo bida kompleto. Ku bo anto na mundu sigur mi no tin un no tin no tin hende ku ta íntegro. Pasobra tin algu chikitu ku bo ta faya den dje. Ke men na mundu si bo ta bo ta trata di ta mas íntegro posibel. Bo ta trata di ta mas ke men mas laga nos bisa evitá di hasi sierto kosnan ku por ta fayo, pero tur hende den bida tin un kos ku ta kibra ku nan integridat. Esei ta un kos, si no ta un Mama Maria, un Papa Dios, un Jesucristo, mi ta kere. Anto ku, bo a komprende ke men. E ke men, pero e ta importante pa nos plama esei den komunidat, pero atrobe kon bo ta hasi hasié si bo mes no ta? Awor, si bo ta riba un aspekto íntegro, kon eigenlijk bo por hasi? Pasobra den polítika un hende íntegro hopi bia no ta yega leu. Dikon? Paso e hende ei e ta papia bon, e ke hasi bon, e ke e ke yuda, e ke e ke trata di ta mas íntegro posibel, pero e hende ei, e pueblo eifó no ta bai komprondé pasobra no ta skuch'é. Nan ta skucha esun ku ta hasi henter e bòmbòshi, ku ta bati, kibra, hasi. Anto nan ta bay sostene e. Paso te ta de de esey ta e hende di momento. Paso hopi bia nos tin diferente votador. Esey ta e hende di momento. Esey ta e hende cu tur hende ta papia di dje, no, te ta bira e hende. Anto e hende integro enanan ta keda sinta pasobra. Ken ta Awor, skuch'é? si mañan tin un reunion kaminda bo tin ku vota i partido, koalishon, loke sea, ta disidí ku nos a bai vota pro i e pro ei ta kontra bo prinsipio i nan ta bisa oye kòrda mañan nos tin ku vota pro. Ke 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 bo ta duna mas peso na e momento ei? Wak, nan mi bisa asina, ke esaki mi a bisa semper, tin. Pa un acto asina antes mi no sa con e ta awor ke atrobe mi no a experiencia te ainda bo tin e tendencia cu si bo ta contra di loke nos tur ta bay vota Bo ta keda bay sin koffie bin kamer. bay koffie kamer of keda sin bin of bo ta bin bo ta lanta bo ta bay so ta asina nan tabata haci antes te esey mi a siña te esey mi a mira te esey nan a mustra mi bo ta lanta anto bo no ta vota. Pero mi ta bisa asina aki, si bo ke ta purba di ta mas íntegro posibel, ora bo ta den sekshon ku bo partido, nunka no hasi nada trai lomba, no hasi nada sorpresa, no hasi nada ku mañan ku Dios ke ta perhudiká bo mes i e partido. Dikon? Si mi no ta eens. Mi ta laga e partido sa duidelijk den seno ora nos a sinta ku hey, mi no ta eens pa tal i tal motibu. Ke men, mi no ta eens ku e kos ei. Mi ta, mi punto ta asina aki, asina aki, asina aki, asina aki, asina aki, asina aki. Laga nan sa duidelijk ku mi no ta eens. Pero kon si nos por hinke den mi liña pa asina mi por vota tòg? Pero lagando bo sa ku mi no ta eens, pero duna mi un tiki di mi, pa asina mi por bai tòg ku bo, pa asina e partido sali tòg fuerte. E partido tòg sali un, meskos ku bo pareha den kas. Bosan ta pleita den kas, pero ora bosan bai un fiesta, bosan mester ta unu. Hende no mester sa kiko ta pasa paden, hende no mester sa ki diskushon bosan tin. Pero sali semper pa un, pero respetando e otro si. Respetando. Na, na, na mi duna bo un ehempel. Na Panama, por ehempel, ante esaki tu mes un voorbeeld ku mi por, mi por kue pone na parlamento. Na Panama ta tin un, un ley ku ora nos a yega, ami no ta tei. Mi no a traha riba e ley, prome bia mi a bai pa Latino. Anto mi a bisa nan mi no por bai vota pa un kos ku mi no sa ken a traha riba dje, kon nan a traha, kon e ta hinka den otro. Nan di si, pero e kos tin ku sigui kana, nos tin ku vota, nos tin ku sigui bai. Ami a bisa mi mama, mi tin ku neshon na warda. Mi por vota, pero si mi haña chèns pa mi por lesa. Anto banda di esei mi tin, ora mi lesa ku mi komprondé ku mi ke hasi kambio, mi tin ku haña dos luna di tempu pa mi por hasi e kambio nesesario, anto e ora ei mi por sostené e kos. Pretu riba blanku mi por sostené. Nan a bai di akuerdo. Ke men e ta kontra di mi prinsipio den sentido ku mi bai yega firma pa un ko òf si, kontra, pro. Ku mañan bo ta bisa, e e, wak un barku m'a pega aki. Korekto. Dus e ta geven en nemen, anto bo sa nan tin ku komprendé, pero un kos si, akto sorpresa, esei si bo no mester hasi nunka, nunka, nunka pasobra e ta sali mahos. e ta sali kaminda ku bosan no ta unu, bosan no ta debatí, bosan no ta kòmbersá, anto e ta sali mahos. Pero esei ta mi punto di salida. Pero si ta un kos manera bo ta bisa hopi hopi extreme ku ègt mi no por para tras dje, mi ta laga nan sa ku por ehèmpel ami no ta di akuerdo, esaki ta mi punto di salida. Mi t'ei, mi ta ke parti, mi ta ku e desishon òf mi no ta ke desishon. Pero semper laga sa na tempu i no bin komo un sorpresa. Great. Importante pa nos konosé e pensamentu di nos representantenan di pueblo den Parlamento. Pasobra hopi bia mi a yega di bisa masha hopi okashon ku mi ta lamentá ku tin hende, inkluso hende ku no ta ei mas, hende ku ainda ta ei, hende ku ainda ta den polítika, pero ku nos no sa ku nan a pasa den Parlamento, hende ku no a laga ni sikiera un un rekuerdo ku dado momento Nan tabata parlamentario. E ta masha tristu. Paso e bos di kada parlamentario mester resoná. I ora ku nos ta papia di resoná, no ta papia di bochincha, di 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 hasi problema, di buska show pa nan haña views. No. Resoná ke men ku te asta ora bo ta ratifiká, bo ta respaldá ku bo firma i ku bo voto un desishon, bo mester duna bo argumento di e pakiko bo ta di akuerdo. E trabou, e e responsabilidad di ta un parlamentario, e tin su parti dushi, pero e tin su parte cu pa bo ehercele cu dignidad, e tin su parti marga Es tambe. correcto. De lo contrario. E ta, e ta costa, e ta costa hopi. Si, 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 si. Y bo mester tene cuenta cu hopi, hopi cos. Correcto. Bo mester tene cuenta cu hopi cos y y y ta cosnan cu. E por ta komprendibel, pero mi ta kere den e mundu moderno nos mester por komprondé ku awor si a yega ora pa ban, mi bisa gewoon ban hasi bon, ban drecha e imágen di polítika. Anto esei ta un dje retonan ku ami den momento mi tin di mas grandi ta restourá konfiansa bèk di hende den polítika. Masha bon. Pasobra no tin esei at all, naturalmente transcurso di añosnan cu hendenan a wordo habusa, doli, cu tur eseinan, hende ta puntra wak, ok, bo a drenta yong, fresh, nobo, pero con mi por confia cu si mi tin dies aña, binti aña ta warda? Ke men. Of ku mañan nan no ta kumpra bo konsenshi. Korekto. Of ku mañan bo ta kansa i bo ta bisa, bo ta tira serbeta i bisa, bo sa kiko, laga mi kubra mi salario kla. Korekto. Anto, eseki ta e kos di mas difisil ku mi tin den momentunan aki ku hende bo tin. Anto, wak, pasobra bo ta haña bo ku hende ku no ta gusta bo. Anto, Herman, kere mi, hende ku no ni konosé bo, hende ku no sa mes ken bo ta, nan ta komo wak bo, mi no gusta e gaye, that's it, pero ki bo hasi nan? Nada. Nan no konosé bo at all. Bo komo di riba un media sosial, riba Facebook por ehèmpel, hende ta diskutí ku bo no, ku nan no konosé bo at all. Nan ta yama bo tur sort di nòmber, pero nan no sa ken bo ta. Anto e koe bo sa mi ta haña tristu pasobra no pa ami pero pa e hende. Mi ta bisa kon un hende asina ki su yu lo ta, kon su famia lo ta. Kon su generashon lo ta? Bako manera? Anto esei ami tin komo tarea ku ta hopi difísil pasobra bo tin ku keda bon, bo tin ku keda nèchi, bo tin ku keda elegante, bo tin ku kontestá e hende profeshonal, bo tin ku bo tin ku ta open minded pa bo haña tur sort di krítika, pero bo tin ku sigui traha p'e mes un hende ei ke tu bai. Bo tin ku sigui traha p'e hende ei pasobra e ta mira bo kon ke ke. Sin konosé bo, pero bo tin ku trap'é. Anto esei ta e kos di mas duru tin ora, pasobra e ta basá ku bo prinsipio tambe. Sí, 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 sí. Bo a komprendé? Anto, pero e kos ta e kos di mas du, mas importante ku eigentlik na e momentunan aki ku mi ta sintá kuné, ta e reto di mas grandi ku mi tin, ta den restourá konfiansa bèk di hende den polítika. Esei ta un bon, bon punto sigur. Paso nos mester. Paso no por ta asina ku pa e iresponsabilidat, pa e mal trabou, pa e mal eskoho tin bia di partidonan. Paso mi ta bisa un bon parlamento no ta e parlamentario, ta e partido ku a hink'é riba un lista pa e drenta parlamento. Korekto. Paso ora ku nos a traha un lista. Nos ta responsabel di ken t'e hendenan ku nos ta bai sinta mañan eiden. Korekto. Anto komo partido nos no por keha mañan ku esaki a bula kurá, ku esaki a pega barku na Korekto, paso, Parlatino, ku ta bo yes, en ke den e paso lista. aba en ke ta bo mester a konosé ken bo tin. Korekto. Bo mester sa ki bo tin na dje, anto bo no Korekto. bo mester gòk pasobra e hende a haña tantu voto, pasobra e hende Sí. ta artista. Pasobra e hende ta kiko, e hende ta famá kiko, anto anto mañan ku Dios ke bo ta paga e konsekuensia ke hende bai ku bo asiento, ke hende bai pa latino bai papia ku e kens, e hende bai unda bai hasi fout, hasi fayo etsetera. No, bo mester sa kiko bo tin, anto abo komo partido tin ku guia e grupo di parlamento pasobra mañan ku Dios ke si abo komo partido a propagandá oro, anto ora bo drenta bo ke duna brons. Ante ora ei, ami komo parlamentario tin ku bai wak, mi tin ku skohe awo. Sí, sí. Paso, mi ke bai duna brons anto sabiendo ku nos a primintí oro. Keme nos tin ku kuminsá komprondé otro einan. Anto kaminda nos por komprondé otro, anto p'esei mi a bisa e akto di sorpresa nunka no ta bon. Papia ku bo hendenan. Sí. Splika. Sí, sí, Hasi sí, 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 pregunta. sí. Ta krítiko. Hopi bia den den parlamento ora bo ta kritiko hende tin neiging di kere ku bo tin problema kuné. Hende tin neiging di kere ku kibra bo ke kibr'é. Hende tin neiging di pero mi ke men di loke ta pasa den parlamento hopi bia nos ta papia di un topiko awe, topiko ta bin muri anto mañan ku Dios ke otro aña ta bole bin atrobe, aki dos aña ta bole bin atrobe. Pero e kos ta keda pará einan. Nada ta sosodé. E ta keda pará. Ta p'esei ami a bisa ku mi punto di salida ta asina aki, si ta tres kos mes mi ta bai focus riba dje, e pilanan di mas fuerte ku ta SOE, GMN, enseñansa, ku ta e tres pilanan pa mi mas prinsipal di bo pais. Ta riba e tresnan mi ta keda tur kos ku mi bin kuné dilanti. Keda bin ku nan semper den prensa. Anto e kos ei tambe, hopi bia prensa tambe ta un ròl. Pasobra e ta bisa bo pero ba dos luna pasá bo a kaba e puntra over dje koi, paki nos tin papia di dje? Nos tin ku papia di dje pasobra no a solushoná. E no a solushoná. E kos ta pará ta hèn einan ainda. Dus mi tin ku trese, no ta notisia bieu, no ta notisia bieu. E ta hèn ento bo ta komprendé. E publik tambe ta komprendé na momento ku e funshon e tin su kos rondó di dje ku bo tin ku tene kuenta pasobra mañan ku Dios ke e parlamentario ei ta e prensa tin ku yud'é pa yega na e hende. Nos ta bai kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bek. Lo yega e momento ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo canta warda bo y bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko, a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo. bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa un i tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta komi tasi ta luna mi di bai dokter. Ay, bo Squiri, no preocupa. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Televidente, nos a continua cu mas di nos programa Djawe. Nos invitado, Isheir Monti. Shona, no olbida cu nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Medicos, un institucion cu mas di 45 aña, casi mei siglo, dunando servicio na un comunidad y semper manteniendo su compromiso cu e palabra confiabilidad. Confiabilidad pa esun cu ta ricibi e test, e resultado, confiabilidad pa esnan cu ta den e cadena di cuido y confiabilidad pa un comunidad riba e nomber di un institucion cu ta traha cu un dinamismo y un perseverancia constante, ademas dunando semper e miho yudansa pa loke ta trata e guia di prevencion pa bo salud. Labdemed, Laboratorio de Medicos, na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa bo haci compras den un ambiente dushi, den un ambiente di cas. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion cu ta traha cu profesionalismo y respet pa duna bo servicio den e momentonan di mas dificil, cumpliendo tambe 41 aña e poco dia pasa, Celebrando un epoca di trabou masha duro, dunando servicio den e momentonan dificil. Na nomber tambe di Sambil, Sambil tur tur den siman di cultura, Sambil dunando nos pueblo e posibilidad di goza cultura, biba cultura y disfruta di cada huki di Sambil, ademas di tur e prijsnan y tur e platonan delicioso den nos food court y den cada un di nos tiendanan. Sambil, the one and only. I na nòmber di Curinde. Curinde ta un organisashon ku a traha a lo largo di su eksistensia no solamente pa fortifiká nos zona franka, nos área komersial di free zone, pero ademas di esei kreando kontaktonan i ku awendia nos por konta ku un nètwèrk no solamente regional, mundial di organisashonnan komersial, di invershonistanan i awendia abriendo espasio pa entrepreneurnan tambe pa asina tanto den nos zona franka komo den nos parkenan industrial duna e soporte nesesario. Curinde dunando un aporte fundamental na nos ekonomia. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishitá curende punto com òf yama nos na 737 6000. Nos a continua. Nos a laga un inquietud den aire y Shair Monte e ta parlamentario pa partido MFK y den pasado den pito di un eleccion. Ishair Monte tabata ser vinculá na un otro organisacion politico naciente, cierto? De repente un cos a sucede y den un rato y hora nos a tende cu Ishair Monte ta riba lista di MFK. Conta nos e pida y ke ke a pasa, con e cos ey a sucede? No, bo sa, ta un historia hopi largu. Mi ta purba hacié hopi cortico, paso si no nos lo mester henter un programa pa riba dje. Pero pa pa e public tambe comprende wak hopi hende ta tin e pensamento cu ama bay laga e partido. Den e caso aki mi no a bay laga e partido, mi a wordo saca for dje partido mirando cu tabata tin algun issue, tabatin algun problema cu nan no tabata comprende e pensamento cu mi tin pasobra ta un partido cu ama lanta eigenlijk. Men dado momento tambe e partido a wordo liga cu ta un par chikitu mirando e hendenan cu tabata lidera e partido of e hende cu mas scoge pa lidera e partido y nan a cuminsa link un tiki cu esey. Abo mes a lanta un partido? Si, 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 ami a lanta e partido Vision, dus ami a, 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 bo ta mira den statuto cu tur eseynan tambe, ami a lanta e partido, ami a bay na notaris, nos a bay pa haci, bueno nos a haci henter un grabacion tambe, pero dado momento e e e nan no e compresion no ta tey mas, dus no por a comprende kico ta e pensamento cu mi tin pasobra manera bo ta bisa tin ora bo sa bo ta wordo balota un tiki den e grupo ey, e loke ami kier a crea mas bien ta un liña caminda bo tin un balansa eigenlijk, te loke MFK tin awor aki laga nos bisa, un balansa caminda bo tin e e hende cu conocemento, e hende cu e e e laga nos bisa e curashi, e hende cu e bagage, e hende cu e pensamento nobo, e hende yong, e hende grandi, e hende mas versa. Bo tin un grupo kaminda e tur e hende di mas abou, bo tin un un grupo kaminda bo tin tur tipo di hende ku bo ta haña bo un balansa ku bo por manehá e pais. Pasobra Kòrsou mester di un partido gewoon ku e un balansa. Pasobra mi ta bisa semper si bo tin kaya so ki e balansa ta hasi? Ta hasi asina aki tòg? E ta bai abou. Esun ta subi, anto bo no ta logra nada. Si bo tin buki so, e balansa ta bai mesun kos. Pero si bo tin tur dos, e ta keda pareu. Claro, claro. Anto dado momento, si bo no Tur mir'é. sector ta keda identifica cu e. Correcto. Si bo no mir'é, bo no ta, bo no, bo no, anto, i ta menciona bo nomber, pero tin diferente mandatarionan clave cu. Sea ta tin buki so of ta tin kaya so ku e no kos no a bai bon. Bo ta komprende ke men sorry. Si bo tin un balansa bo ta krea un pais kaminda tin komprenshon pasobra e riku mester sa ke tin mester dje pober, e pober mester sa ke tin mester dje riku. Anto na momento ku nos por kompronde e koi bo ta yaba ku un pais stabil, un pais ku por kana Den zona di pas, un pais ku ta kana den desaroyo, I no un pais. solamente, si mi ta interpreta bon bo ponencia, ku mi ta kere ku mi ta interprete shen shen, no solamente pa loke ta trata e gestion di gobierno, e pueblo sostenedor di gobierno ta sinti su mes identifica ku tur sector pasobra Korekto, tur ta den. korekto, tur hende pasobra tin di, anto awor mi ta koe algu wak, e hende ku, e hende ku moda, Semper den un partido e ta wak e hende ke ta identifiká su mes kuné ku e por hasi ku e por saka algu fo'i dje. Anto semper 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 ta e lider. Semper. Pasobra e hende ku tin moda ei no ta bai hinka nada ni energia den un hende ku ta di dies bai abou einan. Nos ta sincero. Anto, pero e pueblo ke mira un representante di dje den un posicion ku e por bin serka dje, e por yega serka dje semper, e por komunika kuné, anto e por defende su kousa ei riba, dialogando ku esun ku e hende ku moda ei ta bai wak. Anto ta e momento ei mi a splika ku. E ta un un kos hopi, e ta un kos úniko kaminda bo ta bin haña bo ku number un ku number dos. Ke men bo tin e lider ku a pone ku ta number un i ami number dos, anto despues bo ta sigui normal sigui bai ku tur e pensamentonan ku nos ta tin, ku mi ta tin pa hinka e otro hendenan. Si mi por kapta algo ku kisas bo no a bisa, pero ta mi ta interpretá, bo tabata tei komo defensor di e klase ku dado momento por keda neglishá? Korekto. Esei malante partido p'e. E balansa nos mester traha huntu, esei tabata e vision, nos mester traha huntu. Pero manera nos ta awor aki parti di Hulanda, mi ta hopi ok kuné, ta solamente nos tin ku buska benefisionan ku eigenlijk nos no ta buskando for di dje. Bo ta komprende pasobra tin hopi kos ku bo por haña eifonan. Ami ta pensa ku Hulanda ta e mihó partner di negoshi ku nos por haña, basta ku nos ta para bon riba nos zapato. Fuerte, anto ki ta pasa? E makamba no, ora bo yega serka dje, bo yega serka dje ku un dokumento, bo ta bisa esne ki help me out kuné. E ora e por hasi kiko ke ta ku bo, pasobra bo a pidi e help me out. Pero si bo yega serka un kos bisa te koke mi tin, ehekut'é pa mi, te koke mi tin, e sèn aki mi ke. Anto, hasi esaki pa mi, e ta bin ku kondishon, pero bo ta hopi mas bon prepará, pasobra bo a dun'é un kos kla kaminda bo por bis'é ku dikon bo hasi esaki asina aki, dikon bo ke bo, pasobra e no konosé bo pais, abo konosé su bo pais. E tin simplemente bo tin ku mustr'é kiko bo tin ku ta esaki bo ke hasi, anto negoshante e ta. Manera tur pais rond mundu, Merka, China, Rusia, tur, e ta buska semper kiko e por saka afó for di loke bo bin kuné. Naturalmente anto ri abo riba e kos ei bo ta bai debatí kuné kiko e por haña bèk. Anto ri, pero kumpliendo ku loke abo a primintí bo pueblo sí i ku loke abo ke hasi bon pa bo komunidat. Ke men bo no tin ku hinka loke abo a primintí den peliger pa loke e makamba ke. Bo ta comprende e diferensha? Claro, claro, claro. Einanan eigenlijk e vision ei di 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 ku ami tabata tin pa ami einanan representando e media class, e klase di mas abou i tambe hendenan tòg ku tin moda ku tambe mi konosé. Anto einanan kompañá ku otro hendenan ku tin Riba e lista, nos lo a hasi un super bon papel si nan lo a komprondé e ideologia òf e pensamentu ku a krea e partido kuné. Anto enanan, despues dje enanan a bin diferente problema, so nan no tabata komprondé, a bin kaminda a bisa mi ora den un reunion ku nan ke pa mi keda si den e partido ku tur mi hendenan, anto pero no riba lista. Anto mi ke mende e ta mesun kos ku mi yega den bo kas. Bisa bo, Ey, mi ta drumi banda di bo señora, abo drumi den sofa. Ke men, e, e, e ta un kos insolito, pasobra nos ta bezig ku Bo ta politika. bini e fiesta, bo, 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 bo no balia. Bo, bo ta como den e ke men, bo ta bini e fiesta, pero bo no baila. Bo ta keda tras di kortina. Anto, no ta esei ta e intencion ku malante partido p'e. Anto, na final di dia, Berdad m'a resulta den MFK. Prome instante mi no tabata pa bai mas. Ke men nos a papia masha hopi mes ku mi team. Mi no tabata bai mas, mi no ta interesa. Anto den momento ei nos a yega huntu na otro, ami a yama i nan a yama, nos a yega huntu. Anto ku mi ta mi a subi riba lista di MFK. Ke men te ku awe. Te ku awe. Ishair, tempo a agotá. Un placer, danki na nos invitado, danki pa bo tempo Ishair i danki na bosnan pa e sintonia. Te na nos próksimo programa pa nos bisa otro. Bonochi Kòrsou.